เป็นที่พึ่งแก่เทเวศและสัพพะหมู่สัตตา บัดนี้ก็เป็นวันดีที่ดีอันวิเศษ เรียกว่าเป็นวันเดือน 7 เหนือแฮม 11 ค่ำ พร้อมกันในวันอาทิตย์ วันที่ 12 เดือนเมษายน พ.ศ. 2569 บัดนี้ได้มีเจ้าสมณะศรัทธาและมุนศรัทธาถึงสองคณะ คณะทั้งภายในและภายนอก ภายใน ได้มีพระไวทิกาปิยาสิริวัณโณ พร้อมกันโดยเทวสิยมจุตนจุวันองค์ องค์ภายนอกได้มีคณะศรัทธาผู้เฒ่าผู้แก่ผู้รู้อุปัฏฐากวัดวาศาสนาแห่งวัดนาวังไฮ ที่นี้จุผู้จุคนต่างคนก็ต่างเป็นเกล้า ก็จึงได้พร้อมใจกันสรณงคงไขตกแต่งน้อมนำมายัง ตุมพระบุพพาราชาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้และลำแก้วพร้อมกันไปสู่กันโท ตะการนำของมีส้มป่อยน้ำมนต์น้ำหอมทั้งหลายของผู้นี้พร้อมแล้วเพื่อมาทาปนา ปางเป็นหากโกฏาสองปฐมวิภาคเบื้องต้น หัวที่ผู้ข้าทั้งหลายก็ถวายปูชายังพระมุนีตนสสา กับทั้งพระบาทและสรีระธาตุเจดีย์ ตามใบสรีมหาโพธิ์นั้น มีหลายโกฏมานานาสอนทุติยประการตนสองงามบ่เศร้า ขอถวายปูชายังพระนวโรกุตระ ธรรมเจ้าเก้าประการ สิกขาธรรมพระปริยัติธรรม อนุรักษ์เลิศแล้ว อันเป็นปฏิแก้วสองมกตัง ส่วนตติยวันตนสามงามบ่เศร้า ขอถวายปูชายังพระอริยสังฆเจ้าทั้งหลาย ให้มีพระมหาอัญญาโกณฑัญญาเถรเจ้าเป็นเกล้าเป็นประธานตลอดต่อเต้า ถึงสมุติสังฆาบัดนี้เป็นปริโยสารจตุตวางันทวันสี่งามโนทิมา จะสังขยาดับได้ ขอถวายปูชายังพระสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน ความวิเศษอันเป็นเหตุปริษัททั้งหลายได้รอดจอดถึงเวียงแก้วยอดนิรพาน นั้นแท้ที่ดีสมปัญจมาโกฏาอันทองพรหมา ผู้ข้าทั้งหลายขอถวายปูชายัง ครูบาอาจารย์ผู้สั่งสอนยังกรรมฐานทั้งหลาย ให้มีพระมหากัสสปะเถรเจ้าเป็นเกล้าเป็นประธาน ตลอดต่อเต้าถึงครูบาเจ้าใจลังกา ครูบาเจ้าศรีวิชัย ครูบาเจ้าอภิชัย ขอปีครูบาเจ้าพงษ์บาเจ้า ครูบาเจ้าใจยะองศา เป็นครูบาอาจารย์แห่งผู้ข้าทั้งหลาย บัดนี้ใจผู้ข้าทั้งหลายก็นบน้อมไว้แล้วว่าขอสุมาหลวงว่าสมณะศรัทธาและมุนศรัทธา ผู้ข้าทั้งหลายจุตนจุองค์จุผู้จุคนก็จึงได้ประมาทตั้งแต่อเนกชาติผ่านมาด้วยกายะวจี มโนกรรมและอิริยาบถทั้งสี่ รู้แจ้งดีและได้กระทำบางอันก็ดี บ่รู้แจ้งดีและได้กระทำบางอันก็ดี ผู้ข้าทั้งหลายก็ขอเป็นต้น ขอพระเจ้าเจ้าโปรดกรุณา พระปยังปรมามิสาปูจาสุมาคารวะแห่งผู้ข้าทั้งหลายแล้ว ขอจงเข้ามาละโลด โปรดเสียยังสัพพะมันตาธรรมขันธ์ทั้งหลาย หื้อกลายเป็นนัตถิวิปากโก อโหสิกรรม ขออย่าหื้อเป็นนิวรณ์ พระนาธรรมกรรมอันเก่งกล้าจะให้ตับเสียยังหนทางอันจะขึ้นสู่เมืองฟ้าและนิรพาน เสียแก่สมณะศรัทธาและมุนศรัทธา ผู้ข้าทั้งหลายจุตนจุองค์ จุผู้จุคนจุงจะมีแต่แค่ดีหลีจริง ภาวะพุทธปูชามหาเตชะ ธัมมปูชามหาปัญญา สังฆปูชามหาลาภะ ปูชาละเห ปูชายันโต นิพพุเตนะพุทโธ ปัญญาสังกตุง อิเม ธัมมาภิกิณา จิตติมินา กิมา ทุสิตา ปุพพาราชา ปูชาคารวะ กัมเม เมตตายะ พุทธัสสานัญจานะ พระมหาสัญญาวนุปูชาโต พุทโธ เมตตาโย เทวะปูจิโต สังสาเร สังสาริโก ปิยะปะยินา กัมมามิหัง เสนิพพานะปัจจโย โหตุโน นิจจัง ca tappe ca ativicañña ca passabhi anavabudhi cantarasi atikkametañca tappe ca ativicañña ca passabhi aticaṃ viya so bhāvanā atiyo anantarānaṃ atappakke pāturappannam aṅkitaṃ sirasā namāmi sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca cantalikkhe ārāme vatthuke khette bhummā cāyanusme yakkhagandhabbanāgarattitantaṃ santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu sādhavo. ดูราสัปปุริสะทั้งหลายยินใจ Suṇantu จงจะฟัง ดู yaṃ munivaravacanaṃ ยังพระนามประเสริฐแห่งพระพุทธเจ้า อันได้ santike ในสำนักแห่งผู้ข้าทั้งหลาย yakkhagandhabbanāgā คือดูราอันว่าเทวดาทั้งหลาย tiṭṭhantā อันตั้งอยู่ brahmiyā ca ในแผ่นดินก็ดี sagge ในเมืองฟ้าก็ดี kāme ca ในกามโลกคือเมืองคน และจันทร์ฟ้าดาวหกก็ดี rūpe ในรูปพรหมพรหม 16 ก็ดี girisikharataṭe เหนือยอดเขาคือเมืองบนก็ดี antalikkhe อันอยู่ในอากาศก็ดี vimāne วิมานกำปราสาทก็ดี dīpe ทวีปในเกาะก็ดี raṭṭhe ca ในเมืองก็ดี gāme ในพรรณนิคมก็ดี taruvanagahane ในต้นไม้ในป่าไม้ในภูเขาก็ดี gehavatthumhi ในเราก็ดี khette ในไร่นาก็ดี jalamaggacchumbhi jalamaggacchumbhisame ในน้ำในบกในที่บ่ร่ำบ่เปียง āyantu จงมาสู่สุขเพื่อจะฟัง ดู yaṃ munivaravacanaṃ ยังบาลีอันประเสริฐแห่งพระพุทธเจ้าบัดนี้เถิด Sādhu āsāsā pasāsā nisāsā turiyātimāsā kuppetvā nidatthavisucchā kammasuddhatarāhurasussusīsammāsuddhikānikāyamajjhimānikāya sāyuttaranipāya uttaranikāya Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pañca paramaṃ sukhaṃ, buddhā jīvitā yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhamma jīvitā yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅgha jīvitā yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddha jīvitā yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhamma jīvitā yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅgha jīvitā yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddha jīvitā yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhamma jīvitā yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅgha jīvitā yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Namo buddhāya, namo dhammāya, namo saṅghāya. Buddho uppanno loke, dhammo uppanno loke, saṅgho uppanno loke. Buddho maṅgalassa buddho sambuddho dipatodhammo buddhamaṅgalamāgamma pamuñcare. Dhammo maṅgalassa buddho gambhīro duddaso anudhammamaṅgalamāgamma pamuñcare. Saṅgho maṅgalassa buddho dakkhiṇeyyo anuttaro saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogapamuñcare. Ye ca buddhā atītā ca, ye ca buddhā anāgatā, paccuppannā ca ye ca buddhā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca dhammā atītā ca, ye ca dhammā anāgatā, paccuppannā ca ye ca dhammā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca saṅghā atītā ca, ye ca saṅghā anāgatā, paccuppannā ca ye ca saṅghā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca pādā atītā ca, ye ca pādā anāgatā, paccuppannā ca ye ca pādā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca dhātu atītā ca, ye ca dhātu anāgatā, paccuppannā ca ye ca dhātu, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca thūpā atītā ca, ye ca thūpā anāgatā, paccuppannā ca ye ca thūpā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca bodhiṃ atītā ca, ye ca bodhiṃ anāgatā, paccuppannā ca ye ca bodhiṃ, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca ratanapallaṅkā atītā ca, ye ca ratanapallaṅkā anāgatā, paccuppannā ca ye ca ratanapallaṅkā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca bhimbā atītā ca, ye ca bhimbā anāgatā, paccuppannā ca ye ca bhimbā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca molī atītā ca, ye ca molī anāgatā, paccuppannā ca ye ca molī, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca kesā atītā ca, ye ca kesā anāgatā, paccuppannā ca ye ca kesā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca dantā atītā ca, ye ca dantā anāgatā, paccuppannā ca ye ca dantā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca cūḷāmaṇī atītā ca, ye ca cūḷāmaṇī anāgatā, paccuppannā ca ye ca cūḷāmaṇī, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ahaṃ vandāmi sirasā appamā dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbe buddhā balappattā tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe dhammā balappattā tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe saṅghā balappattā tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakattā, kappājato āsi vāme aṅgulimālakattā. Moraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāsesaṃ vannasesaṃ pāṇaresu ṭhito. Tiṇṇannapāṇāsayā yutto suddhāpākāraṅgato, santo mejjhākañceva sammāsambuddhā pañca revatabhidhāti sañca bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamento rakkho surakkho, buddhānubhāvena jitupaddavadhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, yo cābhidhammānubhāvena mārado vijāya pañcarapaṇṇarasaṅkhātā niṭṭhitā. Yāvadeva kale mahākāle rakkhantu surakkhantu, yāvadeva nāgāle mahānāgāle rakkhantu surakkhantu, yāvadeva sāsane mahāsāsane rakkhantu surakkhantu, yāvadeva vane mahāvane rakkhantu surakkhantu, yāvadeva samantā-sāsino sattasahassāni buddhajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu, yāvadeva samantā-sāsino sattasahassāni sammajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu, yāvadeva samantā-sāsino sattasahassāni saṅghajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Sabbasīsamāṅgalaparittaṃ. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena anuttaraṃ Ānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyukā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samatittho hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānāmpapākāhanivāraṇā parittaṃ sakkatvā patthahantvā sabbe upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānāmpapākāhanivāraṇā parittaṃ sānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Suddhārājaparittaṃ sattapparittaṃ niṭṭhitā. Dhīrañca khattarasādhihañcatūro tiṇṇannampisaralo phusaphuso manākaliṭṭhato passassā vissate tathāgatapaduttamaṅgavato no amamāva visuddho sanoti. Mā umettha mahājanaṃ sabbasinehapūjitā sabbasukhā mahālābhā vata tumhā sabbakodhā vināseti siddhisenehanirantā piyā mama. Upagutto mahāthero sabbabhūtena yetato parāja mānapārāja mānagatāso hitāna āgato pamācīti ahāvāta. Idamhe navayā vidassitā siddhisiddhisenehanirantā piyā mama. Hariddhase haridheva ye rivihāratā panāgullo harikakkā ati araṇā arahā kusalā dhammā sammāsambuddho dussānasso namo buddhāya. Pāramitānubhāvena mārasenā parājitā tisso disā palāyanti vidasseti asesato. Dasakesi kaṅkā mārasena parājito duggāhaggo parāsesu aṭṭhakesi uddhaṅkapāṇi Mā usīva romamama dukkhā aniccā vuṭṭhā anattā buddho cakkhumā seṭṭho dhammo vinassatu rūpakhandho vedanākhandho saññākhandho saṅkhārakhandho viññāṇakhandho anicco niccaṃ dukkho dukkhā anattā saravātā nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Itipi arahaṃ terasa saṅghādisesā dhammā ariyatā dhammā disānisaṅkiyā pācittiyā dhammā tenavuti pācittiyā dhammā disāniyā dhammā pañcasattatipekkiyā dhammā sattā rūpamo jīvitā dhruvaṃ maraṇā dhruvaṃ rūpā buddho vibhūsitā, ete dasapālabhūtā uttamā gahūkalā, te pesāga guṇā sabbe te ye amatā matā, ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsati me buddhe ahaṃ sabbadā, desayānena sīlena rakkhanti mettāpālena ca, tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsati me buddhe no saraṇaṃ gato kappāni satasahasāni duggatiṃ na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Bāhusahassamabhinimmitasāvudhantaṃ girimekhalaṃ uyyalokakasenaṃ māradaṇṇadittamāvidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtapaññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, jayamaṅgalāni. ມັນໃຫ້ມັນໄດ້ກວ່າກໍກາງ ມັນໄດ້ກວ່າກໍເປັນ ເອົານີ້ລະ Tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Jayamaṅgalaaṭṭhagāthā. Metteyyo uttaro rāmo paseno kosalavipu cittisso niccasaṅkico subodho nāyabrāhmaṇo nāḷāgiriṃ girigabbharaṃ bodhisatto ime dasa ānugāmenassa hothi pabodhisanti anāgate Bārāṇasiyo ānugāmenassa hothi pabodhisanti anāgate. Etena saccavajjena hotu no jayamaṅgalaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ ciraṃ rakkhantu jinadhātukā ciraṃ rakkhantu buddharūpā ciraṃ rakkhantu bodhirūpā ciraṃ rakkhantu pāṇino. Ehi anurakkhantu sabbadā sattā sotthī gacchantu devatā sotthī gacchantu tadākā sotthī gacchantu aññātakā sotthī gacchantu pāṇino sotthī gacchantu no sadā. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena bhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe Sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Buddhaṃ sotthi mettā ca asubhaṃ maraṇassati iddhimā caturārakkha bhikkhū bhāweyya sīlavā anantā vītarāguṇā guṇanto nussarā munī bhāweyya tuṇhīmāpi mukhasattimati dosavasane kilesesu eko sace nikkharatiyā ahusu suddhasattāno buddhānañca sattāraho sabbakāragate tame same saññamasaññā munī sabbakālena pūjitva eko sabbaññutaṃ kato vipassananti vijayi sīlādicāraṇehi ca susamitehi sabbānogaganāgehi nāyako samaṃ gato subhadānaṃ tassa vilokassa yatthā nirāvasesato anekehi bhūlokehi sabbasattuttamo ahu anekehi upayehi nārāyapetamehi ca eko sabbaattānusassako bhāgyahi siriyādīnaṃ guṇānaṃ paññāya sassabhātāmesu karuṇā sabbajantusu attadānaṃ paradānaṃ sādhikaguṇā cetikkataññā pāramī citvā paññāya dānamuttari uttari sabbadhammesu taññaññe ca uttari disā manopisāva sarūpakāyo acintayyo asādhāraṇā buddhānussatibhāvanā atuppamāya sabbesa sattānaṃ sukhakāmatā phasitvā kāmesu mettā sabbasantesu bhāvaye sukhī bhāvaye niddukkho aniccā aviññāhitā ca me sukhī hotu majjhattā ca verino imāhi kāmakhettāhi sattā hotu sattā tato parājarājesu cakkavāḷesu cātuno samantā cakkavāḷesu sattānantesu pāṇino suciṇṇo puggalā buddhā attabhāvagatā siyuṃ tattha iti bhummā ceva ariyā nariyāpi ca devā nārā abhaññatā dasā disā sujati mettānussati viññāṇa asubhā nibbāsā viññāṇa asubhā imā kāyā asubhā topasā asubhā bhavā niyyānti vāṇāsatthānaṃ gatehi asayo kassato tathā bharati purāṇi soḷasabalādītā pittaguṇapaṭikūsakāyā nisīdā aṭṭharohi asucitassa kāye veditā milāhe kimiva kāyo yā asuci sammodito atho asuci purādīviya asucitassa te nicca yathā mettakaṭṭhalikā nānākimiva purāvāso pakāsatthānikā visayā gaṇabhūto rogabhūto raṇabhūto samuccayo atteniso ticcetuso pāpinaṃ guṇamuppappiya asubhānussatibhāvanā pavattati pāturaññāya sayo saṅkhātiya kāyaparūpamañña sabbassa bhāvaye maraṇassati mahāsampatti sabbattha yathā saddamattahi tathātha maraṇā mahesati upādiya sahevetha maraṇā āgatassa tammaraṇatthāya okāsa sati sakā nivattantā santatakamanussajīvitā uttaraññāya atha suriyo viya tāvati vijjulā puggalā ussāva cālā rājī Vāriputassa sabbadāpiyā vāriyo suyassadhammapo iti buddhibhūte jinatvā yaṃ khanteti maraṇakhippaṃ kātumattisakkhekatapañcañāṇañca vegalañña bāhirajjhattupaddavā maraṇoranimissamhi maramano anugaṇhanti maraṇānussatibhāvanā bhāvetvā caturārakkhaṃ āvajjeyya anantaramahāsāvakā vatthuni aṭṭha ādittā viriyo cāti jarāpaññatti paññā ādittā ābādhakā vāta dukkhā itāni āhārakā vesi dukkhā sāvakā vatthuni imāni aṭṭha patto ca saññāpi ceva imāvitiyo paripāko seṭṭha sukhamunia seṭṭhā mātā sukhinaṃti. Namāmi buddhaguṇassakāratthasattā hontu sukhī averā kāyo dīghāyu saṅkaro dukkhato gacchanti sabbe maraṇā. Ca namāmi dhammamunirājadesitasattā sattā hontu sukhī averā kāyo dīghāyu saṅkaro dukkhato gacchanti sabbe maraṇā. Ca namāmi saṅghamunirājasāvakā sattā sattā hontu sukhī averā kāyo dīghāyu saṅkaro dukkhato gacchanti sabbe maraṇā. Ca itimā caturārakkhā niṭṭhitā. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā phatthappaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavapaccayā jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhassa samudayo hoti. Avijjāya virāganirodhā saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā nirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhaṃ nirodho phatthanirodhā upādānanirodho upādānanirodhaṃ nirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhassa nirodho hoti. Anekā jātisaṅkhārā satthavīsaṃ anibbisaṅkhāraṃ dukkhā punapunaṃ na kāhasi sabbadeva sukhapākakākulatā visaṅkhataṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṃ anākāyamajjhagati bhavati dhammā aṭṭhāpino ca jhāyato brāhmaṇassa aṭṭhassa kaṅkhavappahitti sabbāyato kāyappahitti bhavati dhammā aṭṭhāpino ca jhāyato brāhmaṇassa vidhūpayanti taṃ te sena suriyo va upasāyamantali kantiyo dhīro sabbadhiṭṭhāno suddho arahaṃ sugato loke dasahaṃ pariccāyako te bhagavā tesaṃ hetuṃ tathāgato āha tesaṃ ca yo nirodho evamāti mahāsamaṇo nāyati ye mahāvīrā saddhamme tathāgatā dhammena niyyānikaṃ na uggacchāmiya tathāti atthi te ca so appamājato munino guṇā hito sugatā bhavanti tathino upasampajja sati mato yo so bhagavā samiddhiṃ sampāramiyo pūretvā sabbakilese pacchittā sambuddho devā namati devo sakkā namati sakko paṇamati lokanātho bhagavā tathāgati ekaraṇī bhagavati ratanaṃ vo so bhagavā itipi arahaṃ. Sambuddhasso bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā. Itipi sammāsambuddho sammāsambuddho sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā. Itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno padaso bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā. Itipi sugato sugato padaso bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā. Itipi lokavidū lokavidū padaso bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā. Itipi anuttaro anuttaro padaso bhagavā. Anuttaraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ. Saṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā. Itipi purisadammasārathi purisadammasārathi padaso bhagavā. Purisadamma gacchāmi. Purisadammasārathi sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā. Itipi satthā devamanussānaṃ satthā padaso bhagavā. Satthānaṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthānaṃ devamanussānaṃ sirasā. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā. Itipi buddho buddho padaso bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ. Navamo vajirapākāro so bhagavā. Itipi bhagavā bhagavā padaso bhagavā. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Dasamo vajirapākāro so bhagavā. Itipi buddhaṃ saraṇaṃ, buddhaṃ sirasā namāmi. Vajirapākāra niṭṭhitā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pācittena sevitabba, katthayaṃ anukkamo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī sammodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī nibbānāya saṃvattati? Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya nibbānāya saṃvattati? Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathidaṃ, sammādiṭṭhi sammā Sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ majjhimā paratipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī jnānakaraṇī upasamāya abhiññāya nibbānāya saṃvattanti. Ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ dukkhaṃ appiye sampayogo dukkho piye vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena paccupaddavā idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ bhinnanti nissayanti. Taṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ sacco paradesaco vimutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī saccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti ติดไว้มัน แดดมันร้อน ออกยาก มันเจอแดดไง มันเป็นเตียนเมือง ไฟลุน Tesaṃ guṇopasayā seyyathānañca petānaṃ petānañca ເອົາຫຍັງນີ້ບໍ່ ໄມ້ແງະໜ້ອຍ. ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ. Yadhappako uttariyañca virajavidhammaṇḍalamāya yakkho udapādi yaṅkiñci samudayadhammasampattanirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke ubhāsuṃ etambaganatā bārāṇasiyaṃ anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā kenacidassamendi. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikānaṃ saddaṃ anussanti. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddaṃ anussanti. Devānaṃ saddaṃ sutvā ມັນເປັນຂີ້ຜຶ້ງເມືອງເນາະ ຂີ້ຜຶ້ງແທ້. ໂອ້ ປ່ອຍລົມກະເສຍເລີຍ. ແຕ່ຖ້າເປີດຕອນວັນພອນໜ້າຈະໄດ້. ເຈ ແລ້ວກໍເປີດໃຕ້ ໃຕ້ໄປດິ ໃຕ້ ກົດສະວິດ ໂອ້ ຕິດຂະໜາດ ຕິດແໜ້ນຂະໜາດ. Etena saccavajjena hotu no jayamaṅgalaṃ. Khandhena va samāvehaṃ ajalabhāvassa kāle cande pālattaritvā sāsane sāsane vākaṃ khandhena samunnati dhammaṃ khandhe pāramī pūretvā labhantu sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu no jayamaṅgalaṃ. Saccaṃ va samāvehaṃ ajalabhāvassa kāle cande pāla saccena samunnati dhammarājassa tejito. Saccapāramī pūretvā labhantu sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu no jayamaṅgalaṃ. Adhiṭṭhānena va samāvehaṃ ajalabhāvassa kāle cande pālattaritvā sāsane adhiṭṭhānena samunnati dhammarājassa tejito. Adhiṭṭhānapāramī pūretvā labhantu sambodhimuttamaṃ. Hotu no jayamaṅgalaṃ. Mettāya va samāvehaṃ ajalabhāvassa kāle cande pālattaritvā sāsane sāsane vākaṃ mettena samunnati dhammarājassa tejito. Mettāpāramī muttamaṃ. Etena saccavajjena hotu no jayamaṅgalaṃ. Upekkhāya va samāvehaṃ ajalabhāvassa kāle cande pālattaritvā sāsane sāsane upekkhena samunnati dhammarājassa tejito. Upekkhāpāramī pūretvā labhantu. Etena saccavajjena hotu no jayamaṅgalaṃ. Dassanena va samāvehaṃ ajalabhāvassa kāle cande pālattaritvā sāsane sāsane vākaṃ dānena samunnati. Dasapāramī pūretvā labhantu sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu no jayamaṅgalaṃ. Arahantānaṃ upapāramīsampanno, arahantānaṃ paramaṃ sampanno, buddho anantādiguṇavata so bhagavā puratthimasmiṃ kāye no rakkhantu. Amhākaṃ nisīdataṃ ratanaṃ sataṃ hotā ceva ratanaṃ ceva ratanaṃ pākāraṃ hotā ceva mama puratthimasmiṃ kāye saddhetu ahaṃ vandāmi sabbadā. Seṭṭhavatā saraṇaṃ gatakoṭiñca yadi itipi so bhagavā sammāsambuddho sīlapāramīsampanno sammāsambuddho sīla upapāramīsampanno sammāsambuddho sīlaparamatthapāramī Buddho anantādiguṇavata so bhagavā dakkhiṇasmiṃ kāye no rakkhantu. Amhākaṃ nisīdataṃ ratanaṃ sataṃ hotā ceva ratanaṃ sahiyyaṃ hotā ceva ratanaṃ ceva mama dakkhiṇasmiṃ kāye saddhetu ahaṃ vandāmi sabbadā. Seṭṭhavatā saraṇaṃ gatakoṭiñca aṭṭhārakaññā Itipi so bhagavā vijjācaraṇasampanno nekkhamma vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno nekkhamma upapāramīsampanno vijjācaraṇasampanno nekkhamma Buddho anantādiguṇavata so bhagavā majjhimasmiṃ kāye no rakkhantu. Amhākaṃ nisīdataṃ ratanaṃ sataṃ hotā ceva ratanaṃ ratanaṃ pākāraṃ hotā ceva mama majjhimasmiṃ kāye saddhetu ahaṃ vandāmi sabbadā. Seṭṭhavatā saraṇaṃ gatakoṭiñca tapparittā yadi itipi so bhagavā sugato paññāpāramīsampanno sugato paññā upapāramīsampanno sugato Buddho anantādiguṇavata so bhagavā uttarasmiṃ kāye no rakkhantu. Amhākaṃ nisīdataṃ ratanaṃ sataṃ hotā ceva ratanaṃ pākāraṃ hotā ceva mama uttarasmiṃ kāye saddhetu ahaṃ vandāmi sabbadā. Seṭṭhavatā saraṇaṃ gatakoṭiñca aṭṭhārakaññā aṭṭha Itipi so bhagavā lokavidū viriyapāramīsampanno lokavidū viriyyaupapāramīsampanno lokavidū viriyyaparamatth Buddho anantādiguṇavata so bhagavā īsānasmiṃ kāye no rakkhantu. Amhākaṃ nisīdataṃ ratanaṃ sataṃ hotā ceva ratanaṃ hotā ceva mama īsānasmiṃ kāye saddhetu ahaṃ vandāmi sabbadā. Seṭṭhavatā saraṇaṃ gata Buddho anantādiguṇo vata so bhagavā, āgaṇaññāsmiṃ kāye no rakkhantu āmakāni sittāna. Ratanasantaṃ hotha ceva ratanasariyaṃ hotha ceva ratanaṃ mama āgaṇaññāsmiṃ kāye saṇṭhito. Ahaṃ vandāmi sabbadā setvā tasaraṇaṃ aṭṭhakoṭiyaṃ aṭṭhalakkhayaṃ aṭṭha Itipi so bhagavā purisadammasārathi saccapāramīsampanno purisadammasārathi saccaupapāramīsampanno purisadammasāramīsampanno buddho anantādiguṇo vata so bhagavā ārakkhismiṃ kāye no rakkhantu āmakāni sittāna. Ratanasantaṃ hotha ceva ratanaṃ ratanapākāraṃ hotha ceva mama ārakkhismiṃ kāye saṇṭhito. Ahaṃ vandāmi sabbadā setvā tasaraṇaṃ aṭṭhakoṭiyaṃ aṭṭhalakkhayaṃ. Itipi so bhagavā satthā devamanussānaṃ adhiṭṭhānapāramīsampanno satthā devamanussānaṃ adhiṭṭhānaupapāramīsampanno satthā devamanussānaṃ mīsampanno buddho anantādiguṇo vata so bhagavā bhayāpasmiṃ kāye no rakkhantu āmakāni sittāna. Ratanasantaṃ hotha ceva ratanaṃ ratanapākāraṃ hotha ceva mama bhayāpasmiṃ kāye saṇṭhito. Ahaṃ vandāmi sabbadā setvā tasaraṇaṃ aṭṭhakoṭiyaṃ aṭṭhalakkhayaṃ. Itipi so bhagavā buddho mettāpāramīsampanno buddho mettāupapāramīsampanno buddho mettāparamatthapāramīsampanno buddho bhagavā heṭṭhimāsmiṃ kāye no rakkhantu āmakāni sittāna. Ratanasantaṃ hotha ceva ratanasariyaṃ hotha ceva ratanaṃ mama heṭṭhimāsmiṃ kāye saṇṭhito. Ahaṃ vandāmi sabbadā setvā tasaraṇaṃ aṭṭhakoṭiyaṃ aṭṭhalakkhayaṃ. Bhagavā bhagavā upekkhāpāramīsampanno bhagavā upekkhāupapāramīsampanno bhagavā upekkhāparamatthapāramīsampanno buddho anantādiguṇo vata so bhagavā uparimāsmiṃ kāye no rakkhantu āmakāni sittāna. Ratanasantaṃ hotha ceva ratanasariyaṃ pākāraṃ hotha ceva mama uparimāsmiṃ kāye saṇṭhito. Ahaṃ vandāmi sabbadā setvā tasaraṇaṃ aṭṭhakoṭiyaṃ aṭṭhalakkhayaṃ aṭṭha. Itipi so bhagavā tiṭṭhasapāramīsampanno tiṭṭhasaupapāramīsampanno tiṭṭhasaparamatthapāramī buddho anantādiguṇo vata so bhagavā dasadisāyasmiṃ kāye no rakkhantu āmakāni sittāna. Ratanasantaṃ hotha ceva ratanaṃ เตียนบ้านเฮามัน pākāraṃ hotha ceva mama dasadisāyasmiṃ kāye saṇṭhito. Ahaṃ vandāmi sabbadā setvā tasaraṇaṃ aṭṭhakoṭiyaṃ aṭṭhalakkhayaṃ. Itipi so bhagavā buddho anantādiguṇo vata so bhagavā itipi. Suttā dhammasamāhitā santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda maraṇatikkhāmati. Buddho pādo dhammo buddhamaṅgalam. Gambhīro duddaso anuddhammamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuñcare. Saṅgho anuttaro saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuñcare. Yaññi kesā lomā nakhā dantā taco masaṇhāro aṭṭhaṅgā ยอดไอ้อันนั้นไปแล้ว Vihaṅgamā masaṃ aṭṭhaṃ aṭṭhaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ sīmaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttā matthake maṇḍalokāti paṭisaṅkhārā. ไม่เป็นไร Tisso cīvaramāraṭṭhi sevāmi yāvadeva sītassa pārattikattāya uṇhassa pārattikattāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ pārattikattāya yāvadeva hirikopinapaṭṭhānaṃ. Khaṇāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti. Purāṇañca vedanaṃ paratihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Yathāpaccayaṃ pavattamānā dhātumattamhi vedayati, chapiṇḍapāto dhātu pabbuñjako ca puggalo nijjīvo suñño. Sabbo vā nāyaṃ piṇḍapāto vā ājīkosaniyo nibbutikayaṃ vatvā ativiya ājīkosaniyo nissāyati. Paratisaṅkhā yoniso senāsanaṃ senāsanaṃ paratigatāya oṇāsaṃ paratigatāya tasmā kassāvakaṭṭhapasiriṃsapaṃ sammajjanaṃ paratigatāya yāvadeva utuparissayaṃ saraṇaṃ labhantāya yathāpaccayaṃ pavattamānā dhātumattamhi vedayati. Na senāsanaṃ dhātu pabbuñjako nissatto nijjīvo suñño. Sabbanimāna imāni senāsanāni ājīkosanīyāni evaṃbhūte ājīkosanīyāni nissāyati. Paratisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi yāvadeva uppannaṃ veyyābādhikānaṃ ghātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Apaccavekkhaṇāti tamhi vedayati. Taggilānapaccayabhesajjaparikkhāro dhātu pabbuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbo panāyaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro ājīkosanīyo nibbutikayaṃ ājīkosanīyo nissāyati. Tayā kāyaṭṭhānaṃ anumodāmi. Tayā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu pāṇino. Phalapaṭipadā paṭipadā aparāyanā evañcatupaccayā ajjamāyā apaccavekkhitāya cīvaraṃ paribhuttaṃ paribhoggo nāma hosi. Tayā kāyaṭṭhānaṃ anumodāmi. Tayā sukhitā hontu Phalapaṭipadā ame jīvikā mayhaṃ phalapaṭipadā aparāyanā evañcatupaccayā ajjamāyā apaccavekkhitāyo piṇḍapāto paribhutto so paribhoggo nāma hosi. Tayā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu pāṇino. Phalapaṭipadā ame jīvikā mayhaṃ phalapaṭipadā aparāyanā evañcatupaccayā senāsanaṃ paribhuttaṃ paribhoggo nāma hosi. Tayā kāyaṭṭhānaṃ anumodāmi. Tayā sukhitā hontu dukkhā Paṭipadā ame jīvikā mayhaṃ phalapaṭipadā aparāyanā evañcatupaccayā ajjamāyā apaccavekkhitāyo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro āsavakkhiyo pubbe mayā pariṇāsiṃsu. Phalapaṭipadā ame jīvikāti paccavekkhanti. Kusalā katapuññā sabbehi katehi katapuññānaṃ anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe ñātikā. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe nakkhattā. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe āyuvaḍḍhakā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. Desāya pūrenti mayaṃ anudesāya sabbe sattā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ. Dakkhiṇāya disāya dakkhiṇāya anudesāya sabbe sattā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī รถกลางก่อนเลย attānaṃ. Pacchimāya disāya pacchimāya anudesāya sabbe sattā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā pariharantu. Uttarāya anudesāya sabbe sattā averā hontu abyāpajjhā hontu Vasantu sabbe devā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe manussā averā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe purisā anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe itthiyo averā hontu abyāpajjhā hontu attānaṃ pariharantu. Sabbe majjhattaṃ averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ. Sabbe mettaṃ sabbe amettaṃ sabbe majjhattaṃ averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu. Sabbe ratanattayassa sukhitā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Dukkhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā anatthapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottaparadisānino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattiṃ ābhāti candimā sannaddho khattiyo tasmā mahorattiṃ buddho tapati tejasā. Ārogyābalaparamā santuṭṭhi paramā dhanaṃ vissāsaṃ paramā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. แล้วเพิ่นก็เอิ้นอ้ายแล้ว ปกติก็อยู่วันที่ 20 Khamatha me bhante vandāmi dhammaṃ khamāmi dosaṃ khamatha me bhante vandāmi saṅghaṃ khamāmi dosaṃ khamatha me bhante vandāmi guruṃ upajjhāyācariyo khamatha me bhante vandāmi kammaṭṭhānaṃ khamāmi dosaṃ khamatha me bhante vandāmi ārāme buddhasīmāyaṃ khamāmi dosaṃ. Dhamme cetiyaṃ sabbasammādānesu paradiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭaṃ catu Sedhammagaṇe sametāmātā cetiyaṃ ahaṃ vandāmi dhātuyo ahaṃ vandāmi dūraso mātā ahaṃ vandāmi si งานวันเกิด งานอะไรอย่าง Aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ ด้วยปะ Anumodāmi bhante. Kāhe cakkhuṃ āhāraṃ vā khavādāmi khavādāmi bhante. Yadidaṃ kuṭumaṃ kāhe cakkhuṃ tumhe āvajjaṃ khamatha. Cakkhuṃ puññaṃ āva mayā akākataṃ หากได้กระทำแล้ว sāminā āvajjaṃ ตนเป็นแขก anumoditabbaṃ เมื่อยินดี sāminā āvajjaṃ ตนเป็นแขก kataṃ หากได้กระทำ แก่กันเถิด sādhu. Kāhe cakkhuṃ ตนเป็น sappurisa ādi ahaṃ anumodāmi ข้าขอยินดีใจจะสาธุซึ่งบุญแห่งเจ้า Vadāmi bhante sabbaparādaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Cakkhuṃ āhāraṃ vā khavādāmi bhante. Yadidaṃ kuṭumaṃ kāhe cakkhuṃ tumhe āvajjaṃ khamatha, yuno aparādhaṃ yanto akāmi. ข้าเถิด bhante kāhe cakkhuṃ puññaṃ āva mayā akākataṃ ได้กระทำแล้ว sāminā āvajjaṃ ตนเป็น anumoditabbaṃ เมื่อยินดีจะใช้ puññaṃ āva sāminā āvajjaṃ ตนเป็นแขก ได้กระทำแล้ว dātabbaṃ เปิงให้หาแก่กันเถิด sādhu. Kāhe cakkhuṃ ตนเป็น sappurisa ข้าก็ยินดีจะใช้สาธุซึ่งบุญแห่ง Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca taruvanagahane gāme vatukhette bhummā cāyantu devakā yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇantu devarājānaṃ indā ca brahmā yāmālokapā, dharaṇī cittasaguttā sirimā piṭṭhānaṃ mātāpitā pupphakārā devā kālaguṇapaññāsāpi thatānaṃ supabhāyājanadānaṃ saodakadānaṃ sahadhupapuppadānaṃ modantu puññaṃ varadānasete tasmā tumhe anumodamanā. ฟังละหมู่เทพเจ้า พงศ์ผู้เฒ่าเก่งคงไขธรณีแผ่นตะไล อากาศกว้างจักรวาล พนมแผ่นปีกาตู้เต้นเต้าดังดงฤทธิ์นาทีและแม่น้ำจูเตืองตั้งจูสะลาสะลี ต้านตรงยานและวาลีตั้งกิริปาปะเตนาคากุลุเตอสุเรมากบ่มี มีตากูตัมปะกันตัมปะ ยักกะอารักษ์มเหสีไตรละอเวจีติราชเจ้ายงพิบาลจาตุโลกสี่องค์คาน จงเกียงเงารักองค์อินอามานุสโลกมนดินอามาลีจันฟ้าทั่วทั้งโกสงกาลาแปลงเติม คนเนวสัญญายอยกมือ 10 นิ้วถึงกลางหวังไกลขี้ไก่เกษา ก็ไขประตูที่ปาตัวละย่องยองเนื้อขาวันตีพนม อาจุลีพิวันไหว้เพื่อโมทนาซึ่งวาระกิริยาทาน อันผู้ข้าจะได้อื้อตาในทีฆาในกาลปันนี้แต๊ดีหลี Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ mahanti vijayo sambodhimāgacchitvā anantañāṇo yo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ taṃ paṇamāmi dhammaṃ taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Sādhu okāsa ข้าแต่พระติไตรรัตนผันแผ้ว พระแก้วเจ้าทั้งสามประการ มีโอสถิสัพพัญญูพระพุทธเจ้าโตปันเป็นโพธิสงฆ์ปานได้สี่อสงไขย ไปแสนมหากัปจึงได้ตาลาปัญญาสัพพัญญูตยะเนินแตนแก้วไม้สาลีมหาโพธิต้นประเสริฐปาจนแปะมาน ห้าประการเป็นต้นประเสริฐกว่าโลกทั้งสาม ผู้กาละผู้ใดได้ไหว้สักการะปูจา โดยอามิสปูจาทั้งหลาย ไม่มีข้าวน้ำโภชนะอาหารปัจจยนะด้วยกิลานะปัจจัย ข้าวตอกดอกไม้เป็นต้น ผู้กาละผู้นั้นก็จะพ้นจากอุปัทวะกันโวอนตราย มีอุปาพยากาคาสันตระได้ถึงสุขสารประการ มีนิพพานเป็นแท้ ยอดดีหลี คุณพระพุทธเจ้าก็ดี คุณอรหันตาเจ้าก็ดี อนันตาหาที่สุดบ่ได้ ในกาละบัดนี้เป็นวันดี สิริสุภาวะ ละดิถีวิเศษ เป็นว่าเป็นเดือนเจ็ดแหม 10 ค่ำ พร่ำบ่ได้มาลอกมาเติมเติมตามในบัดนี้บัดนี้ ไม่มีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งสองกันนากันนา หนไปในและไปนอกหนไปใน ไม่มีเจ้าอารามาธิบดีคือพระใบฎีกาปิยสิริวัณโณ พร้อมด้วยมูลศรัทธาทั้งไปนอกและไปในก็บ่ละเสียยังจาริกปะเวณีแห่งอริยสัมปุริสะเจ้าทั้งหลาย ผลไปแล้วในกาละเมื่อก่อนจึงได้สารนงของไฟตกแต่งน้องมายัง ตุปาปุปาราชาดวงดอกเขาตกดอกไม้และข้าว มาตุปายา 49 ก้อนน้องนามาเวทเกณฑ์ไว้อื้อ เปตานแก่พระพุทธเจ้าอันบทเก่าและบทใหม่และพระแก้วเจ้าทั้งสามประการว่าสันนิแต๊ดีหลี ของพระพุทธเจ้าก็ดี ของพระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า จงมีธรรมเมตตาปราติกาพระเอาอย่าง ข้าวน้ำโภชนะอาหารทั้งหลายผู้นี้เพื่อหื้อเป็นอิตานุหิตาประโยชนะเป็นไปตามลำดับ กระเติมนิพพานแม่นกามกรรมปรารถนาแห่งผู้ข้าทั้งหลายมีด้วยประการสันใดก็ดีก็หื้อ ปะอุดมสมฤทธิจุเย็นจุประการแต๊ดีหลีด้วยดังผู้ข้าจะเวเกตามาคาถาภาษาบาลีว่า สาธุกาสา มายา ภันเต เอกุณาสา ปัญญาสา ปิตานิ สุปา ปายาจานานิ นานา รสา สาปนานิ สะโอตกาสะ อาตุปาปุปาราชาติวะตุกานิ อนาตาติกุณากานา ละกาละปรติปันติตานิ รัตนานัง มหาเจติยัง ธาตุปาทาเจติยัง โพธิรุกขัง สังฆาจามะเตมะ ปูเชมะ ทุติยัมปิ สาธุ โอกาสะ มายา ภันเต อิมานิ เอกุณาสา ปัญญาสา ปิตานิ สุปาปายาจานานิ นานา รสา สาปนานิ สะโอตกานิ สหตุปาปุปาราชาติวะตุกานิ อนันติกุณา นาคานา ละกาละปรติปันติตานิ รัตนานัง มหาเจติยัง ธาตุปาทาเจติยัง โพธิรุกขัง สังฆาจัง เตมะ ปูเชมะ ทุติยัมปิ สาธุ โอกาสะ มายา ภันเต เอกุณา ปัญญาสา ปิตานิ สุปาปายาจานานิ นานา รสา สาปนานิ สะโอตกานิ สหตุปาปุปาราชาติวะตุกานิ อนันตาติกุณา กานา ลังกาละปรติปันติตานิ รัตนานัง มหาเจติยัง ธาตุปาทาเจติยัง โพธิรุกขัง สังฆาจาเตมะ ปูเชมะ อะหะกัง อนุกัมปัง อุปาทายะ ปรติกะหันตุ ติกาละตัง อัตตายะ หิตายะ สุขายะ ยาวานิพพานาติกามา อิตาโน เอกุณา ปัญญาสา ปิตาตานัง สุปายาจานาตานัง สะโอตกาตานัง ตุปาปุปาราชาตานัง อภิจาอาสามิ ตรณะโลกิยะ โลกุตระสัมปะสัมปาตินัง มัคคะผะลานิพพานานัญจะปัจจโย โหนตุโน นิจจัง เอาไปกินพระเจ้าก็เด้อ จะได้อยากงามอยู่เด้อ โดยมีแต่ที่อริยสัพพุริสะเจ้าทั้งหลายผู้เป็นในกาละเมื่อก่อนเถิด ในวันนี้คือว่าเดือนเจ็ดแห่งสิงคำ ได้ว่าได้ว่าอันที่ได้มารอกมาเถินตนตามในวันนี้ได้อื้อข้าว 49 คนเป็นตาหามาผู้มาดังผู้ได้กระทา ในกาละบัดนี้บุญละเมื่อไปลุนได้เสสร้างเสวยผละอานิสงส์อันมีในเมืองฟ้าและเมืองคนตรัสเถิงนิพพาน မိၼ်လႄႈ လူၺ်ႈပႃႇၵႃႇသၼ်ႇလႂ်ၵေႃႈ ႁိုဝ်ႈၽူႈၵႃႉတင်းလၢႆ သဵၵ်ႇသၢင်ႈသဝႆႇ ၽလဢႃႇၼိသူင်ႇ ၽြႃးပဵၼ်တင်းဢရိယႃႇ ၸဝ်ႈတင်းလၢႆ ၽူႈပဵၼ်လႅဝ်း ၼႂ်းၵႃႇလမိူဝ်ႈၵွၼ်ႇ ၼင်ႇၸူဝ်ႈၸၵ်းမီး ၼႂ်းပၸ်ႉၸုပၼ်ႇ ႁႃႈတေႃႇၼႃႈၼီႉလႄႈ ၶေႃၸုင်ႁိုဝ်ႈၽူႈၵႃႉတင်းလၢႆ ပႃႇသတႃႇသေႇ ယင်ႇပယႃႇ ဢုပႃႇတဝႃႇ ၵၢၼ်ဝေႃး ဢၼ်ႇတရၢႆႇ တင်းမူၼ်းတင်းလၢႆ တင်းမူၼ်းလႄႈ ၸိုင်ႁိုဝ်ႈလႆႈ ၸရိူၼ်းပႆလူၺ်ႈ တီႇၵႃႇဢႃႇယု မႃႇယိုၼ်းယၢဝ်းလႄႈ ႁိုဝ်ႈမီးဝၼ်ႇၼ သုၶ ပလ ပရတိပယႃႇ ဢရေႃးၵႃႇယ ဢထိပတယ လႆႈဢဝ်တူၼ်တူဝ် တၼ်းယူႇ ၵၢၼ်ၸူးပုတ်ႉထသႃႇသၼႃႇ ႁႅင်ႇသပ်ႉပၼ်ႇၺု ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ ပဵၼ်သဵၼ်ႈ ၸိရၵႃႇ ဢိၼ်ႇၼႃႇ ၼင်ႇၸူဝ်ႈၸၵ်းမီး ၸႅင်ႈတႄႉ တိရိ မေႃးတၼ်ႇတု တေႇဝမုၼိၵႃႇ သဵၼ်ႈသၢၼ် ဢိၼ်ႇတၽုမ်ႇ ဝေႇသုဝၼ်ႇ ဝရ ယေႃးမရႃႇၸႃႇ တေႇပၼ်ႇတိ ပေႇ ၽူႈတႄႇၽႅၼ်ႇလိၼ် လေႃးတိုၼ်း ပရူဝ်ႇ မေႃးတၼ်ႇတု ၸုမ်ႇၸိုၼ်ႈၸွႆႈ ၸိုၼ်ႈမုၼိ ၽႄႈပၼ်ႇၼီႇ ပႆရေႃးၵေႃႇ ၵရသီႇ ပိမႃႇ မီးၸူးတူၼ် လူၺ်ႈၸူးသထိၼ်ႇ မုၼိ ၸွႆႈၸုၼ်သရႃႇ သဝၼ်ႇၸႂ် သႃႇထုရႃႇ ဝိၸႃႇတင်ႇ ၵုပ်ႉမုၼ် ပုပ်ႉပသုၵ်ႉသဝ်ႈ သေႃး လီလႁုၼု ပရၵေႃး သင်ၵေႇ ၼႂ်းထူဝ်ႈ တင်းသတ်း လေႃးၵသီႇ လူၺ်ႈဢၽိသၼ်ႇတု ၽိပၢၼ်ႇ ယူႇၸုင်ယူႇ သဝေႇ သရိယႃႇတိ ပၼ်ႇၽဝ်ႇ ၽၼ်ႇတႃႇ ဢၼေႇ ဢၼၼ်ႇတ မေႃးမီး မီးၸၢင်ႇ ၼေႃး ၸရိ ၶူးပႃးဢႃႇၸၢၼ်ႇ တၢင်းၽူႈယႂ်ႇလႄႈ ပေႃႈမႄႈ ပဵၼ်ၸိူဝ်ႉပႄႉ သိုပ်ႇသၢႆတၢမ် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ ၼႃႈမူႇလုၵ်ႈ ဢဝ်လင်လႄႈ သိုပ်ႇ ၵၢဝ်ႇၵိူတ်ႇတီႈၵၢဝ်ႇ ၼိူဝ်မူႇပီႈၼွင်ႉ ပႃႇရလူၵ်ႈ တီႈလင်လႆႈ ၽူႈတႆးပႆ ဢၼေႇ ဢၼႃႇ ဢုၼိ ၸုင်ဢိူၼ်ႈ တၢင်ႇတူဝ် တုၽူႈပႃႇ သဝေႇသဝၼ်ႇ ၽူႈသၢၵ်ႈၼႆႉ သၢၵ်ႈၵူၼ်း သုတ်းပၢႆးၵူၼ်း ၼေႇဝသၼ်ႇၺီႇ ပၢႆးတမ်ႇတၢႆ မီးပိုၼ်းဢဝေႇၸီႇ ၵုင်ႇပႄႇ တႄႇလူင်ၵၼ် ဢၼၼ်ႇတႃႇ သၢၵ်ႈၼႃႇၼႃႇ မႃးလိူဝ်သေ သဝေႇသုၵ်ႉ ယၢင်ႇၵႅတ်ႇၵႄႇ ဢုၼိ ၽႄႈပႃႇလူင် Sabbe pi sattā averā ၸိုၼ်ႈယူႇ ၸုင်ၽူႈသၢၵ်ႈ ၸုင်ယူႇသူႇသူမ် ရိတ်ႉထိ ရေႃး ၸု ၽူႈၸုင်ယူႇ သဝေႇ သရေႇ ၽူႈသၢၵ်ႈ ဢႃႇ တွင်ႇတု သုၵ်ႉလူဝ်ႇ ဢိၼ်ႇတိ ဢုၼိ ၽႄႈပၼ်ႇၼီႇ တီႈလင် တေႃႇၸုတ်ႉ တေႃႇၸုတ်ႉ ၸုတ်ႉ တူဝ် သတ်ႉတႃႇၼင်ႇ ၸုင်ၸၵ်းမီး တဵင်ႈတႄႉ လီလီတႄႉတိူဝ်ႉ။ ၼေႃႈ ၼိုင်ႈ သွင် သၢမ် ၶေႃၵၢပ်ႇဝႆႈသႃ ၶူးပႃးဢႃႇၸၢၼ်ႇ ၼေႃႈ ၸိူဝ်းတူၼ်ၸဝ်ႈဢူင်ႇ တီႈလႆႈသူတ်ႇမုၼ်တၢင်ႇ ၵွပ်ႈလူၺ်ႈၶႆႇတႃၽြႃးၸဝ်ႈ ၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ၸဝ်ႈဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈ လႆႈမီးၵၢၼ်ၶႆႇတႃၽြႃးၸဝ်ႈ ႁဵပ်ႇရွႆႉၼေႃႈ။ ၽြႃးသူင်ႇ ဢူင်ႇၽိထီ ၶူးပႃးဢႃႇၸၢၼ်ႇၸဝ်ႈ ၸုတူၼ်ၸုရဢူင်ႇဢူင်ႇ ၵေႃႈၶေႃၼေႃႈ ၸႃႉလႆႈမီးၵၢၼ်ထဝၢႆၼေႃႈ သင်ႇၶထၢၼ်း ၼႂ်းၸူင်ႈၸဝ်ႉၼေႃႈ ႁဵပ်ႇရွႆႉသဵတ်ႉ ၵေႃႈၶေႃမဵတ်ႉတႃႇ ၶူးပႃးဢႃႇၸၢၼ်ႇၼေႃႈ လႆႈယူႇ ႁပ်ႉတၢၼ်းၼေႃႈ ထဝၢႆတၢၼ်း เสนาสนะ ႁႅမ်ၸူင်ႈဝေႇလႃႇ 9 โมงครึ่ง ႁႅမ်ရွပ်ႈၼိုင်ႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈၶေႃမဵတ်ႉတႃႇ ၶူးပႃးဢႃႇၸၢၼ်ႇ ၸုတူၼ်ၸုဢူင်ႇ သူၼ်ႇရုပ်ႈလႂ်ၼေႃႈ တီႈၸႃႉလႆႈၵိပ်ႈၽႃႇရၵိတ်ႉ တၢင်းတီႈဢိုၼ်ႇ ၵေႃႈၸႃႉလႆႈၼေႃႈ ဢိူၼ်ႈဢွၵ်ႇၵၢဝ်ႇ လႄႈၵေႃႈၸႃႉလႆႈထဝၢႆၵွၼ်ႇ ပဵၼ်လမ်းတပ်ႉတီႈ သူၼ်ႇမၢၵ်ႈၵေႃႈ ၸႃႉၶေႃမဵတ်ႉတႃႇ ၶူးပႃးဢႃႇၸၢၼ်ႇၼေႃႈ ႁပ်ႉၵိၼ်ႁပ်ႉတၢၼ်းၼေႃႈ တၢၼ်းเสนาสนะ ႁႅမ် 9 โมงครึ่ง ၵမ်းၼိုင်ႈၼေႃႈ။ ၶေႃၶႂၢမ်းဢၼုၶရေႃး မဵတ်ႉတႃႇ ၸုတူၼ်ၸုဢူင်ႇ တူၺ်း လူၺ်ႈၸႅင်ႈမႃး ၼေႃႈ သဵင်ประชาสัมพันธ์นี้ ၸုတူၼ်ၸုဢူင်ႇ တူၺ်း လမ်းတပ်ႉတေႃႇပႆ ၶေႃၶူးပႃးဢႃႇၸၢၼ်ႇၼေႃႈ ၵေႃႈၸႃႉလႆႈ ၼေႃႈ ပၼ်ပွၼ်ႈၼေႃႈ ၼႂ်းၵၢၼ်ထဝၢႆ တၢၼ်းသင်ႇၶထၢၼ်းၼေႃႈ ၼႂ်းရွပ်ႈၸဝ်ႉၼႆႉ ပဵၼ်လမ်းတပ်ႉတေႃႇပႆ ၶေႃထဝၢႆၶႂၢမ်းၶဝ်ႇရူပ်ႉ။ Yathā vārivahā Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā. บทของแต๊ Vivajjantu sabbaro โบสถ์ต่างกับวิหารแดงบัว โบสถ์ต่างกับวิหารแดงบัว เปิดไว้โบสถ์เลย โบสถ์จะมีประตู ประตูเดียว จะมีสามองค์ ถ้าวิหารจะมีทั้งหลัง โดยส่วนทั้งหลังทั้งข้างได้หมด ถ้าโบสถ์จะมีหน้าอันเดียว หน้าต่าง หน้าต่างกับโบสถ์ มีกันหน้าต่าง ประตูเดียวนี้ อันนี้โบสถ์ โบสถ์คนน้อยหรือโบสถ์สำนักทอง แม่น อันนี้โบสถ์ลวดหอธรรม ตำบลเป็นหอธรรม ตั้งขึ้นไปหน่อย มี ขึ้นไปแล้วก็ปิดไปละ ขึ้นไปได้ละ เป็นที่เก็บธรรมโบราณอย่างเงี้ย ครับ เปิดเอาไว้ตำบล แม่น มีใครจะขึ้นไปละ เขาเรียกว่าเมือง คนเมืองยู้อะ เมืองยู้อะ ตรงนี้ ผสมผสาน ผสมผสานกับไทยใหญ่อะ เมืองยู้อะ ก็เรียก เนี่ย Dukkaṭā vinassantu, āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako ตื่นนอนที่รถสักลิ สักเหยียบหนึ่ง แล้วก็ตื่นมาต่อ เดี๋ยวก็จะมีพิธี 9 โมงอีกรอบหนึ่ง ไปวัดอะ ไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยไป รอเสร็จ ในรถเนี่ย ในรถนี่เลยแหละ หลับในรถเนี่ยแหละ หลับตาผมก็เดี๋ยวไม่ฟื้น ไม่ตื่นอีก ไม่ใช่ไป เดี๋ยวมาอยู่ไม่เหรอ ถามอ้ายกับรับไม่หมด กลับไปส่งแฟนอยู่ กี่โมงก่อน ผมได้รับ 2 ชั่วโมงกว่า เราอีก 2 ชั่วโมงนะ เราทำ 2 ชั่วโมง ทำ 2 ตี 2 ชั่วโมง ตี 2 เออ ตี 2 เลยนะ นี่มันจะทำงานแล้วเนี่ย นั่งคุยธุระเรื่อง ส่งงานด้วยนะ ส่งข่าวคลิป ส่งไปแล้ว ส่งไปงานหนึ่งแล้ว เมื่อคืนนะ หมดไปกบ นานๆ ได้เจอ นานๆ ได้เจอกัน เอาละ มาได้ สงกรานต์ นั่งคุยกันมากกว่านะ พูดถึงมันไม่ได้ว่า ถ้าตั้งใจกินจริงๆ อะ มันนอนนานแล้ว หมดไปนานแล้ว อันนี้คุยกันมากกว่านะ ต้องดื่มนะ เก่งเนอะ นั่งดื่มแล้วมันยังการได้ต่อ โอ้ย นะครับ ผมไม่ถูกหลับเลยนะ นานๆ ที นานๆ ที ออกกำลังกายหรือเปล่า เท่าไหร่นะ อายุมาก เนี่ย ยังแชมป์ยังหนุ่มอยู่ ตีได้ ใช่ไหม 55 ผมไม่ไหวแล้ว 55 แล้ว ไม่อยากจะลุย ผม 57 เออ 55 นานๆ สักครั้ง เทศกาลเนี่ย จะ 60 แล้ว ได้เงินเดือน สาธุ อ่ะ จบ ไอ้อุ๋ยนะ ไอ้อุ๋ยก็จะได้เงินเดือนแล้วเนี่ย ยัง จะได้ก่อน จะ 57 ผมได้ 30 ปีก่อน อ๋อ ถึงถ้ารุ่นผมไม่ได้แปลงนะ ผม 55 ปีนี้พอดี 14 ปีกุล ผม พี่นี่ 12 ป่ะ ใช่ครับ ปีเดียวพี่ชายผม 51 นี่ 12 นี่ ปีละกา ละกานะครับ ปีไก่นะ มีพี่ชายอีก คนเป็น มีพี่ชายปีละกา 1 เมษาที่ผ่านมาเนี่ยผม ครูบาไปไหน ลงมาแล้วครับ เดี๋ยวดับเทียน ลงไปก่อนแล้วกัน งานนั้นมันอาจจะมาแล้ว ยกฟ้า จำไม่ได้เว้ย หลายปีแล้ว จั่งมางานกฐินมา อ๋อ เอาแล้วมางานอะไรอย่างหมูน่ะ ประตูพุ้นก่อน จำไม่ได้ 90 เท่าไหร่ 89 89 เลย ได้เดี๋ยว